Khushi. Chwngkhe tabuk se thwi bacha drop phungni bisina rok phano tisajak ani. Just thwi bachaui gulungno ri kutung chum rwui. Bo hinkhe tabuk bread chai tongo. Miyani bread barano. Hinkhe ang tabuk bisina tisai kwlangwi se, gunda rok tisai kwlangwi se nok ganti thanai. Nok ganti phaising khe tei habwi jakya kho. Nok ganti thangwi phungni mai mui songranai. Bisina khe tisai paikha ang tabuk, hinkhe nok sini phana baki, nok no hinkhe ulo pharsinai, mamui songbai nok ganti se tabuk habwi geranai ang. Mama, mwkhang suya da nw? Mwkhang suya da mama? Mwkhang suri da? Brush khaina soli. Ma, mokol tang ma bo. Khita rodi. Nwng oro tong do, tong do. Ang manwi hunya hagana. Mwkhang suri kha, o. Khibdi, thukni. Ei, thuk khaisi de ma. Thuk khai de. Ei, bo aswk swngya, bo ale hoti po. Wngkha, abo twi. Wngkha. Mai hinkhe boksa rikha tabuk, mai boksa bai ang tabuk miya horni manwi hujakya rokno huina hanai tabuk. Bwthai khagrana, tini khe milok bai aswk risinai phungo. Miyani ba tongkho hai phano tiffin twlangna bagwi tei waisa mui songwi risinai. Phungo chana bagwi khe miyani mui no wngkho, hai phano tiffin rohorna nangma ba ang milok bai aswk risinai. Ih, aro kaisa. Ih, aro kaisa bwthai. Khagwi ya ka chikon chikon thainwi. Omtai tei stol di hai phano rak saka jora lai khe ba. Ji ana aro khe twi rok bo asa available rwjak ya, hwnkhe tei miski rok bo rwjak ya ba kaham khe tor maya. Omono tini phungni khanang sinai. Bini babu nok sitarma jaga bo se thang twi kha. Pari doti yang doti. Ma. O ma, o ma, nok sitamo barmani. Rana dang kha ba tabu. Hai phar doti yang, ang thangkha. Motok nai se nok siya. Tini khe bed cover suna hinwi ang tabuk bed cover change khai tongo. Ta hamba koyek din hinkhe aswk kaham khe satung rok tungya ba, hinkhe suna phano sui maya. Hinkhe tini hinkhe le kaham kheno satung phaikha, hinkhe ba ang sui rwsino hinwi tabuk khe bed cover no ang change khai tongo. Hinkhe ang khe bed cover ni saka o tei polasa haino patla o kombol hai, omo hai ni bed cover no tei polasa boi ma nao, tobo kwchango hinkhe ba aboni bagwi tei polasa bo boi nao ta hinkhe. Ang khe tabuk diborni twi tukuna swkang nok hui tongo, moila rok wngwi tongkha, hujakya wngwi, hinkhe tukuna swkang no hui kwlangsino hinwi hui tongo tabuk khe. Mwkhang phulo. Paikha, horo se kha kulu jakha. Bwrwi masa kha kulu jakha. O mayo. O ma, nwng khe tini horo twi ma tuku sinai ble. Twi thanda bai tukurwi rwnai ang bo, ha, ha, ha khe. O mayo. O deso kwrwi khe nwng. Ma, o ma, o ma, o ma. Mar khale. Khaklo sai jokha, khaklo gulung le. Khaklo wngkha no, bini mote khe tonjak kha bwle. Je wngna muchung mang tongkha, saimaliya nwng khe tini. Tini khe tini no. Nang da nang tikhe.